Kaze mu minota 100 hamwe n'abakenyezi, murahawe ikaze. Iyo habaye ihindagurika ry'ibihe, ingaruka mbi ziba ku mukenyezi. Imvura ishobora kugwa ari nyinshi canke hakaka uruzuba rwinshi. Muri ico gihe haba inzara. Iyo habaye inzara, umuntu wa mbere atangura kubibona ni umukenyezi. Niwe afungurira abana mu gitondo, niwe babaza ibyo bafungura saa sita, niwe babibaza ku mugoroba, niwe baguma bahanze amaso. Hari igihe aba ari umupfakazi cyangwa umugabo yaramutaye. Naho iyo afise umugabo, muri icyo gihe inzara imaze kwaduka, umukenyezi niwe atangura kubabara cyane. Icya kabiri, twabonye ko haba ubukene mu muryango, kudatera intambwe mu ishyirahamwe urimo, harabura ibisumwa mu isoko, harashobora kwaduka indwara, ubusuma bubaho. Muri icyo gihe umukenyezi niwe ababara. Hama bashe batubaza ngo none icokorwa kuri iryo hindagurika ry'ibihe nk'umukenyezi, icokorwa icya mbere, twabonye ko twosha imikobeko. Iyo mikobeko tumaze kuyisha, tukayiteragirako ubwatsi canke ibiti bibana n'indimu. Ntitugume tuvuga ngo abagabo nibo bazoca imikobeko, oya. Tugatera ibiti ku misozi ihanamye. Tumaze gutera ibiti ku misozi ihanamye, turaronka akavura n'akayaga keza, kuko uruzuba rurashobora guturuka ku bugaragwa. Mu gihe tudafise ibiti ngo bikwege imvura, duheme n'impemu nziza. Mu gihe dufise akayaga keza, nta kurumva ingene kameze kaguma gahungabana kazana n'ahajya hakurya. Tugasasira imbuto twateye, tugakwega imigende y'amazi aho bishoboka. Iki ni ikintu bariko bakorerako ubu igihugu cose. Iki ni ikintu cyo guhangana n'ihindagurika ry'ibihe. Hariho kudaturira ivyatsi mu ndimo, karekare guturira, kwirinda guca ibiti biri ku misozi, hakaba no kwirinda guturira amashamba. Hariho guca ibiti no guturira amashamba. Tugatera imbuto zirobanuye, imbuto zirinda uruzuba hamwe n'izirinda imvura nyinshi. Mu mbuto zirinda uruzuba harimo imyumbati, ibijumbu n'ibitoki. Hama gutera imbuto zirobanuye kandi ku mirongo. Hama batubajije ati none ico dusa, ico mwosaba amashirahamwe, jena turashoboye tugereka ko tina cane cane ayashigikiye umukenyezi mwirimizi no mu mugambi tuyazi. Ica kabiri, twasaba ko hoboneka ibikoresho twokoresha na cane cane mu guca iyo mikobeko no mu kuvomera. Habonetse abo twunganira bakaduha amapawa, amasipiri, amapaswari, hajya turiko tuvomera mushi, ivyo vyodufasha cane, twohangana n'iryo hindagurika ry'ibihe. Ica gatatu, ayo mashirahamwe bishoboka yoduha imbuto zirobanuye. Icya kane, twasanze ibi byose byo kurima, tukarima tukagira nte, tudafise umwavu nta kintu na kimwe dushobora gushikako. Uwo mwavu rero turawukurahe? Ayo mashirahamwe yodufasha akaduha ibitungwa bito bito, dufate ingurube, impene, intama n'inkoko zirazana umwavu. Muri icyo gihe mwosanga ibintu bigenze neza, turiko dutera tuja imbere, turonka icyo dufungura n'icyo dufungurira abandi n'icyo duhereza isoko. Hama ikindi boduha imbuto z'ibiti, imbuto z'imboga turazikena. Ayo mashyirahamwe yodufasha, zirakenye. Niyo ugiye kuzigura usanga zizimvye. Dufate nk'amashu, irengarenga, intore, amakaroti, ibitunguru, itomate, ipwavuro n'ibindi. Ibyo bintu birazimvye, hariho umukenyezi adashoboye kubigura. Utaronse nk'umuntu yafunze duke duke tw'500, 1000, hari igihe utabironka, kuko usanga babigurisha ku makopo. Nk'ayo mashyirahamwe rero yodufasha baduhaye nk'ikopo mu ishyirahamwe, twugaburana, umwe wese agatwara duke duke tugakwigwa. Icanyuma boduha ivyamwa kugira ubuzima bushe bumera neza. Twakoze.